السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ustad-ustadzat, tor jhughân sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi ketua takmir, pembina takmir Masjid Darul Muttaqin, tor sadhâjâ anggota takmir, tor jhughân sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ rabu muslimin tor muslimat, sadhâjâna moghâ-moghâ èmoljâ'aghiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dâlem kasempatan ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngèrèng mabânnya' ngatorraghi pojhi sokkor alhamdulillah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng bânnya' kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa tapangghi salèra, bisa alèngghi areng-sareng è masjid sè moljâ ka'dinto mènangka acara rutin. È ka'dinto sabbhân-sabbhân malem Salasa, pangajiân nambâ'âna pangonèngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kompolla bhâdhân kaulâ sadhâjâ kèngènga ridha tor kasraddhâ kasaèyan è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salamullah samoghâ tettebbhâ kaatora dâ' Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu ajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nerrossaghi pangajiân sè du bulân dhimèn, karna sè bulân buru teppa' dâ' ka malem taon bhâru Hijriyah, bâgiyân nganten kaulâ. Maka sambung malem mangkèn, ghi' ka'dinto dâpa' dâ' ka bab ما يعين على غض البصر. È bab sè dhimèn, sabellunna bab ka'dinto, ajhârbâ'âghi tentang hifdzul basari, araksa pamoladhân, araksa soca dâri hal-hal sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka è malem mangkèn ka'dinto bab ما يعين على غض البصر, ponapa sè bisa nolong, sè bisa abhânto على غض البصر, atas merendahkan pandangan, nondhu', otabâ ghaddul basar, ajâgâ pandangan. Sè partama, para jamaah, hal ka'dinto bisa nyegghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâri moladhi hal-hal sè èlarang sareng Allah. Sè partama, muraqabatullahi ta'ala. Ghi' ka'dinto muraqabatullahi ta'ala, pengawasanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. فمراقبة الله تعالى, maka dhinèng pengawasanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èawasi, èoladhi. في السر, dâlem kabâdâ'ân rahasia, والعلانية, bân tor jhughân dâlem kabâdâ'ân terang-terangan, تعين, bisa abhânto الإنسان, dâ' ka manossa, على الاستقامة, ka'dinto dâlem istiqomah, ka'dinto istiqomah dâlem artè ka'dinto odi'na loros. Maksodèpon, ta' maksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومنها, tor jhughân è antaranèpon غض البصر, Alal istiqamati wa minha ghaddil basari, tor jhughân menundukkan pandangan, nyegghâ otabâ araksa pangoladan ka'dinto apangrasa jhâ' abâ' ka'dinto èawasi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadar ta' sadar, pastè sè anyama makhluk, tor langkong-langkong manossa, èawasi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi abâ' apangrasa jhâ' ka'dinto, kaodi'ân ka'dinto, tèngka polana bhâdhân kaulâ sadhâjâ èawasi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ insyaallah ta' ghâmpang alako ma'siyat. Langkong-langkong ma'siyat sè bâdâ kaètanèpon, sè bâdâ hubunganèpon kalabân ghaddul basar. Ajâgâ araksa pangoladan, jâgâ pandangan. Su'ila, èparèksanè, ètanya'aghi Al-Imamul Junaid, pasèra Imam Al-Junaid rahimahullahu ta'ala, "Bima," kalabân ponapa, "asta'inu," dhân kaulâ nyo'on raksa, dhân kaulâ mènta pertolongan, "ala ghaddil basari," atas manondhu' pangoladanna dhân kaulâ, ajâgâ pangoladanna bhâdhân kaulâ, ca'èpon orèng sè atanya, sè marèksanè dhâ' ka Imam Al-Junaid. Qala, maka adhâbu pasèra Imam Al-Junaid, "An ta'lama," onènga sampèyan, "anna nadrallahi," samponna pangawasanèpon Allah, pandanganèpon Allah Ta'ala, "aqrabu," ka'dinto lebbi semma', "min nadhril manzhuri ilaihi," dhâri orèng sè ngoladhi dhâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèpon, jhâ' sènga', jhâ' sènga'. Ibarataghi ompama orèng ka'dinto bisa ngoladhi ka Allah, semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah lebbi semma', lebbi bisa ngoladhi orèng ka'dinto. Ca'èpon sè Imam Al-Junaid, sèngghâ abâ' ka'dinto apangrasa jhâ' Allah ros-terrosan ngawasi makhlukèpon, sèngghâ jhâu dhâri ngalakonè ma'siyat, manabi apangrasa. Karna terkadang abâ' ka'dinto ponapa bânnya' loppana, bânnya' loppana. Sèngghâ talencar, tabalencar alako ma'siyat, langkong-langkong ma'siyatta soca. Ghânèka sè palèng malarat, nèka ma'siyatta soca. Wa fil hadisi, bân dâlem sèttong hadis, "Afdalu imanil mar'i," dhinèng palèng otamana imanna sèttong orèng, "ayya'lama," kodhu taowa, kodhu onènga pasèra orèng, "annallaha," saongghuna Allah, "ma'ahu," asareng orèng ka'dinto, "haitsu kana," ka'dimma bisaos bâdâna orèng ka'dinto. Manabi imanna orèng ka'dinto ampon samporna, afdal, tèngghi, tebbel, maka pastè apangrasa, onèng, ngaghâli, apangrasa bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ma'ahu haitsu kana. Bâdâ ka'dimma bisaos, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ pastè èoladhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akibat sadar ka'dinto, asabâb sadar ka'dinto jhâ' abâ' èoladhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèngghâ ta' alako ma'siyat, todus. Padâna abâ' ka'dinto todus alako ma'siyat è nalèkana ètangalè orèng laèn, èoladhi orèng laèn. La kadhi ka'dinto jhughân todus sanajjhân ta' èoladhi sareng orèng laèn, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto Maha Ngoladhi makhlukèpon. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bâdâ sèttong syair adhâbu, "Idza khalawtad dahra yauman," manabi panjhennengngan ka'dinto kadhibi'an, khalwat, menyendiri, ad-dahra, sèttong taon, yauman, yauman, sèttong arè, sapanjang taon ka'dinto dhân kaulâ nyeppè. Yauman, è sèttong arè, la taqul, la taqul, jhâ' adhâbu pasèra sampèyan, "Khalautu," dhân kaulâ ampon kadhibi'an. Walakin bân adhâbuwâ sampèyan, qul, walakin bân tatapèna, qul adhâbuwâ sampèyan, "Alayya raqibun," alayya atas dhân kaulâ, raqibun, dzat sè ngawasi. Jangan merasa abâ' ka'dinto sanajjhân kadhibi'an bâdâ tempat sè petteng, sè napa seppè bân samajemma, jhâ' mangatakan, "Dhân kaulâ sèngko' rèla kadhibi'an." Tapè, "Qul alayya raqib." Katakanlah bahwa attas dhân kaulâ ka'dinto raqibun, zat sè ngawasè. Pastè. Wa la tahsabanna, bân jhâ' nyangka sampèyan kabbhi Allah, dhinèng Allah, yaghfilu, ka'dinto loppa pasèra Allah, sa'atan, sèttong sa'at, sasa'at. Allah ta' kèra loppa, walaupun sadhetik. Wa la anna ma tukhfi alaihi yaghibu, bân sampèyan bhunten, pan-ponapan sè èsempen, yang disembunyikan, sè èrrep, alaihi atas Allah, yaghibu ka'dinto bhâkal ta' kaoladhân, yaghibu bhâkal ghaib, artèna ta' kaoladhân. Jhâ' nyangka sè èpasamar dâ' ka Allah ka'dinto ta' bhâkal kaoladhân, pastè kaoladhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sadar bâdâna muraqabatullahi ta'ala, pengawasanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer dua. Sè nomer dua, sopajâ abâ' ka'dinto bisa ghaddul basar, bisa menahan pandangan, az-zawaj. Sè ghi' ta' arajhi. Sè pon arajhi, nambâ kaya orèng. Pokok bângal. Mon sè ta' arajhi, biyasana sè ta' arajhi nèka kan, ca'na orèng mangkèn dilalatan. Napa dilalatan? Apa ya, Bos? Nèka biyasana sè ta' arajhi. Mon pon arajhi, ghi' pagghun ngabâsa bân-sarombân, rajhina orèng laèn, orèng maremma, Pak. Nèka apa aja. Maka orèng-orèng sè ghi' ta' arajhi, jalan keluarnya kaangghuy ajâgâ ma'siyadda soca, ghi' ka'dinto az-zawaj. Akabin. Akacamata celleng ta' bisa. Èngghi orèng ta' ngoladhi, abâ'na sè ngoladhi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karna bâdâna dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syarasy syabab, he golongan para pemuda, man istata'a minkumul ba'ata, man istata'a, pasèra-pasèra sampèyan, istata'a, sè mampu, minkum, dhâri sampèyan kabbhi, al-ba'ata, al-ba'ah, bâ' ka'dinto nafkah lahir batin." Aparèng nafkah lahir tor batin. Abâlânjhâi. Terros batin nangghing apolong malem ka'dinto bân samacemmèpon. Karna tor kadhâng bâdâ orèng ka'dinto kellar manabi aparèng nafkah batin. Lahèrra ta' kellar. Adâ' sakalè dhunnyana. Kellar. Nah. Otabâ ponapa? Soghi orèngnga, tapè sè malem ta' bisa. Nèka ta' bâ'â. Ta' dianjurkan. Ta' dianjurkan. Apa bâjâ? Apa bâjâ? Pèra' orèng èbèrri'na dhunnya malolo, bisa salingkuh dhiyâ. Napa? Sè malem ta' ènafkahi. Maka mon orèng-orèng pon kellar sè kaduwâna, walaupun sebenarnya masalah harta ka'dinto, masalah harta ka'dinto bânnè yang utama. Bânnè yang utama. Silahkan akabin, èyatorè, walaupun hartana pas-pasan. Insyaallah, insyaallah ponapa, manabi ampon andi' rajhi, insyaallah, insyaallah, napa, rajhekkèna bhâkal atamba. Sè pon orèng kaduwâ. Orèng kaduwâ pon èpakompol. Rajhekkèna orèng kaduwâ èpakompol. Jhâ' obâdâ, sè pentèng dâ' ikhtiar. Èngghi mon pèra' marè abinè malengko' malolo, ya ta' bisa, kan. Alako napa, misalnya alakoè pèra', tanya'aghi bân napa, bân mattowana, "Bâ'na alako dhi', Cong?" "Alako pèra'," ya kan. Katanggu pèra'-pèra' sè ma' ka Suramadu, ka Sasambâjâ. Ternyata, kenapa ollè samènggu bâkon tèdung, 2 mènggu ta' alako, sabulân, oh, ca'na alakoè pèra', Cong. Èngghi, pèra' ngakan, pèra' tèdung, pèra' lèngker, alakoè pèra'. Makanya ya, nyaman. Oh, tahu kadang alako dimma? Alako rumah sakit. Marè lagi pas ta' alako-lako, cè' pèra' entar cèt ka rumah sakit, bânnè dhâddhi pegawai rumah sakit. Nah, nèka. Tapi jangan apa? Ka'dinto jangan terlalu menjadi pertimbangan sehingga orèng pas ta' araji. Insyaallah. "Yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih." Manabi orèng-orèng sè araji ka'dinto kalabân lerres-lerres ikhlas karna Allah, manabi dâlem kabâdâ'ân fakir, insyaallah Allah bhâkal macokop kalabân karunia otabâ kaotama'annèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâli ka hadis ka'dinto, "Man istata'a minkumul ba'at," pasèra-pasèra orèng sè mampu anafkahi lahir batin, "falyatazawwaj," maka akabina pasèra orèng ka'dinto, "fa innahu," karna sangghuna sè kaos, "fa innahu," karna sangghuna kabin, aghaddu ka'dinto lebbi manondhu', lebbi mamajângkan lil basari kaangghuy pandangan, kaangghuy soca, lebbi ngastètè. Biyasana lebbi ngastètè orèng mon sè andi' raji. Wa ahsana fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji, bân jhughân lebbi araksa ka aurat, kemaluan. Andi' binè. Èngghi mon terro-terro molè ka binèna. Ènto sè nomer duwâ' kaangghuy jhâlân ghaddul basar. Para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè nomer tello' al-ihtisyam, andi' rasa malu, andi' rasa al-haya, rasa malu. Karna rasa malu ka'dinto aropa'aghi dhâsar orèng ka'dinto bâdâ imanna. Manabi orèng ampon tadâ' imanna, rasa malona biyasana tadâ'. Bâdâ kadhâng orèng èkoca' pon marè, èkoca' pon marè, adâ' ghânèka weddhina, pon. Maksodda bârâmma, ghi, pon, nasèhadhi ta' peddhâs. Ta' andi' rasa malu, alèlèng malolo. Yâ, bârâmma sè bârâmma. Anèka nyamana atèna pon ghâli. Fatughtiyatul mar'ati jasadiha, maka dhinèng notobhâ, ghatta yaghuttu, maka notobhâ orèng binè' li jasadiha, dâ' ka jasadda, wahtisyamiha, bân jhughân andi' malona orèng binè', min a'dhami i'anatu ala ghaddil basari, ka'dinto palèng aghungnga partolongan atas otabâ kaangghuy mamajângkan mata otabâ araksa pandangan. Manabi orèng binè' ka'dinto notop aurat kalabân teppa', lerres. Tor jhughân ponapa andi' rasa malo, ka'dinto aropa'aghi panolong yang paling besar kaangghuy lalakè' ta' ngoladhi auratta. Mangkèn lalakè' tor kadhâng ponapa ajâgâ, ajâgâ pandangan, sè bâbinè' mokka' aurat, bâr-salèbârân è adâ'ân. Iyâ, rèpot, iyâ. Rèpot. Mon nahana, mon nahana sè lakè', sè binè', dâ' bârâ', dâ' tèmor, dâ' bârâ', dâ' tèmor, sambi mokka' auratta. Èngghi malarat mon tadâ' kerja sama. Mon orèng binè' ka'dinto ampon notop aurat, tor jhughân andi' rasa malo, mon ta' bhuto ta' osa kalowar, kalowar notop aurat, insyaallah, insyaallah ponapa salamet dâlem masalah maksiat mata. Qala ta'ala, adhâbu Allah Ta'ala, "Ya ayyuhan nabiyyu, he Nabi, qul, ngoca' abâ'na, adhâbuwâ panjhennengngan Nabi, li azwajika, dâ' ka rajhi-rajhina panjhennengngan, wa banatika, bân potrè-potrèna panjhennengngan, wa nisa'il mu'minina, bân dâ' ka orèng-orèng binè' sè mu'min." Napa dhâbuna Nabi? Sampaikan Nabi, "Yudnina alaihinna min jalabibihinna." Yudnina, mamanjangkan, mengulur, malanjhâng. Alaihinna, atas orèng binè', min jalabibihinna, dâri jilbabbhâ orèng binè', kerudungnga, malanjhâng. Bânnè bârâ' notobhi sèra, tapè dhâdhâna ta' ètotobhi, nèka kerudung sakaratul maut nyamana, bârâ' apa, sèrana ètotobhi ka lè'èrra sampè' ta' nèng anyabâ kerudung sakaratul maut. Sè teppa' bârâmma, kerudungnga kodhu palèbâr, atau kadhâng mangkèn, mon bâdâ orèng ngangghuy kerudung lèbâr sè bâr-bâlikur, nèka èkacaca. Huh, aliran anyar, yâ. Padahal kerudungnga sè teppa'. Sè ta' akerudung, bahkan sè kerudungnga pèra' attas samalolo. Wah, rowa jhâmanna satèya. Abudhu nèka jhâman. Auratta orèng binè' ka'dinto para jemaah, napa? Jami'u badaniha, sadhâjâ bhâdhânna. Kajhâbhâna salèra bân telapak tangan. Nèka. Dhâddhi, mon bâdâ orèng binè' kalowar ngangghuy kaos kaki, anèka sè teppa'. Karna padâ soko nèka aurat. Bâdâ orèng ngangghuy kaos kaki, nompa' sapèda motor, entar ka pasar, èkacarèta, aliran anyar. Mon sè ta', oh, sè ta' kaos kaki, bahkan beddhâs sè ta' ngalè, neng-enneng orèng. Anèka tabhâlik, jhâmanna ka'dinto, sè bhâkal èparèksanè ghi' rakana, mon ta' onèng, maka raka lakè kodhu onèng ka'dimma aurat rajina, jami'u badaniha, mon kalowara, yâ, bâs sareng napa, mohremma bhujâ pèra' sakonè'. Kadhâng sè sakonè' nèka sè timbul, timbul hal-hal sè ta' èkasokanè. Pèra' ngabâs sakalè rabât. Nah, pon napa, bâdâ bekkas sanèngè atè, sèngghâ terjadi sesuatu sè ta' kèngèng terjadi. Para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi èpakon. Kadhi ponapa raji-rajina Kanjeng Nabi sè taqwana pon luar biasa. Potrè-potrèna Kanjeng Nabi ka'dinto ampon jhughân luar biasa, ghi' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon palanjhâng bherghu'na, jhâ' sè orèng lambâ'. Mangkèn napa? Jilbab palanjhâng, palèbâr, pabhurghulobhur. Dina pon tekka èkoca'è ondel-ondel, sala ta' napa. Ètèmbhâng napa èsèksa paghi' neng akhèrat. Nèka. Dzalika adna an yu'rafna, maka sè kasebbhut malanjhâng bherghu' otabâ jilbab ka'dinto, adna an yu'rafna, lebbi semma' èkaonèngè. Oh, arowa orèng Islam sè teppa'. Bâbinè' sè muslimah sè teppa'. Fala yu'dzain, maka ta' bhâkal èsakè'è. Ta' kèra èganggu. Mon orèng ka'dinto ngangghuy kalambhi sè teppa', rasoghân teppa' secara syariat, insyaallah sè aganggu malarat, todus tako'. Ah, tapè mon kalambhina ana'na èangghuy, iyâ ta' bisa, bu malebbu. Ah, pastè èganggu orèng. Orèng sè ta' ganggu, orèng enten pon alèrèk. Aduh. Iyâ kan, pon asal pon. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena menurut Imam Mujahid, bâbinè' ka'dinto aropa ghâdhuwân, apa, ghudhâ'ân sè luar biasa. Ghudhâ'ân sè luar biasa. Dâri adâ' lebur, dâri budi jhughân lebur. Orèng binè'. Dâri adâ' èabâs dâri adâ', tatemmo dâri adâ', ngabâs dâri adâ', lebur. Èabâs dâri budi nèka jhughân lebur. Laènna nèka ghudhâ'ân. Ghudhâ'ân. Karena è nalèkana orèng binè' ka'dinto ampon kalowar, maka ètoro'è kalabân sètan, kadhi ponapa orèng ghellâ' ta', kadhi ponapa orèng sè ngabâs bisa ghudhâ, bisa lebur. Bisa lebur. Idza aqbalatil mar'atu, manabi orèng binè' ka'dinto pas ponapa mendekat otabâ dâri adâ', ta'ala jalasa maka toju' asy-syaitanu, pasèra sètan ala sadriha, atas dâdâna. Sètan toju' neng è dâdâna. Sèngghâ pangapora, èabâs dâri adâ', lebur orèng binè'. Bâdâ sètanna. Fazayyanaha, maka menarik, maka malebur, ha dâ' ka orèng binè', maka malebur pasèra sètan, ha dâ' ka orèng binè' ghellâ', lebur lin nadhirina, kaangghuy orèng-orèng sè melati. Wa idza adbarat, bân manabi membelakangi dâri budi orèng binè', jalasa syaitanu, jalasa toju' asy-syaitanu pasèra sètan ala ajziha, atas napa? Pantat. Napa pantat bhâsa Madhurâna? Tongkèng. Apa ora? Alimnya. Wa zayyanaha lin nadhirin, maka jhughân èpalebur bân sètan kaangghuy orèng-orèng sè ngabâs. Ngghi, ghânèka, lakar orèng binè' èabâs dâri adâ' lebur, dâri budi lebur, lebur. Tongkèngnga apa, tongkèngnga apa, rajâ misalnya, sè laèn. Kalau bânnè karena molaè ghi' kènè', lakar rajâ, lakar rèpot rajâ. Ghânèka. Dhâddhi, palebur bân sètan, maka manabi ta' kosè parlo orèng binè' ka'dinto, jhâ' kosè kalowar, manabi kalowara, notop aurat kalabân lerres. Ka'dinto bisa menjadi mencegah pandangan dâ' ka orèng sè melati. Sè nomer empa', sè terakhir, al-ibti'adu anil amakinil itharati, ka'dinto jhâu dâri kennengngan-kennengngan sè membangkitkan nafsu. Jhâu, akompol dâri kennengngan-kennengngan sè membangkitkan hawa nafsu. Mislu amakinil ikhtilat, akadhiyâ tempat-tempat al-ikhtilat, acampor lakè binè, asaloy. Misalnya, nèka hindari, lè' parlo asaloy. Orèng binè, oh, nèngghu ghican tontang kan. Buru-buru palem, palem nèka, nèka kan bâdâ napa palem? Hah? Bâdâ final. Bilâ la sepak bola, kita ta' nonton bareng, paling nonton bareng lakè' bâdâ lakè'. È luar, panjhennengngan kan pola di TV, asaloy lakè' binè' nèka. Sabellunna ghânèka konser, musik-musik, bâdâ ghânèka nonton. Iyâ, bârâmma ta' pas ta' nafsuwa. Enten, Ustaz, ta' kèra nafsu, yâ. Oh, ta' nafsu bârâmma. Mon pon sè tèsèng. Nggak bisa. Dhâddhi nèka hindari, nyellep-nyellep, la kèra sangajâ. Nyellep-nyellep, amakin ikhtilat. Wa ma yahdatsu fiha min mazahamatil mar'ah lirrijal. Tor jhughân berdesak-desakan, hindari berdesak-desakan. Napa ghi acampor berdesak-desakan, sèk-taèsèk, nèka hindari. Ma'a wujudit tabarruji, bân bâdâna tabarruji, bâdâna tabarruj. Tabarruj ka'dinto napa? Penampilan yang keterlaluan, adhondhon sè keterlaluan, tabarruj. Notop aurat, ta' notop aurat, otabâ napa dhândhânan asli wali pon samacemmèpon, tabarruj. Tabarruj nèka berlebihan, èlaknat sareng Allah, "Wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Jangan sampai tabarruj, berlebih-lebihan dalam adhondhon. Adhondhon, terutama è nalèkana entar ka undangan. Mon è bengkona ta' adhondhon sakalè, padahal è bengkona sè wajib. Ngghi, ka undangan, napa? Mènnya' satengnga botol tadâ' sakalè. Dhâddhi ngastètè ka'dinto secara ringkas jhughân ponapa mangkèn ta' kalowar, tapè bâbinè'-bâbinè' è jhâman mangkèn ampon napa, bro, HP, TikTok, TikTok lagi. Joget, bân samacemma, TikTok, wis èsebbâr. Nèka dhusa warisan. Tao dhusa, onèng dhusa warisan, dhusa jariyah. Dhusa jariyah mengajarkan ka orèng laèn. Ètoro' bân orèng laèn, ètoro' orèng-orèng laèn, ètoro' pottrana, pottrèna, ètoro' orèng laèn. Sanajjhân orèng ka'dinto ampon sèdhâ, ghi' ètonton, èabâs bân orèng laèn, nèka ollè dhusa saterrossa. Bâbinè'an TikTok-TikTok sè ta' wajar, artinya ajoget, anyanyi, TikTok, enten. Mon adakwah, ya torè. Bânnè pas TikTok nèka ghânto pas haram sadhâjâ, tergantung essèna. Tergantung essèna. Padâ Maulid Nabi, Maulid Nabi bhâghus. Mon essèna jhughân bhâghus. Karena Maulid Nabi nèka kan wadah. Napa? Pèra' bâddhâna, bâddhâna. Tapè mon pas essèna ngangghâ' dangdut, ghi' ta' bhâghus. Ta' bhâghus. Dhâ' ka'dinto jhughân HP, TikTok, mon èghuna'aghi kalabân teppa', teppa'. Kèna nèka ngastètè jhughân dâ' ka para suami, dâ' ka rajhi-rajhina awasè. Mungkin èparèngè HP sè bhâghus, TikTok-TikTok bân samacemma ajoget, ngombâr aurat neng HP, naudzubillah. Ka'dinto para rabu, hal-hal sè bisa, insyaallah, bisa nyegghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dhâri ponapa maksiat-maksiat mata. Dhâri hal ka'dinto, ghellâ' di antaraèpon akabin bân samacemmèpon, maka dhâri hal ka'dinto mungkin bâdâ hal-hal sè parlo ètanya'aghi, ya torè, bâdâ bâkto kèya bânnya' nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sè bisa sè bâdâ pertanyaan, ya. Di ghellâ' sakonè' singgung tentang rumah tangga. Kebetulan panarè bâdâ kasus orèng atanya ka compo' gitu. Kadhi ponapa otabâ sejauh mana kewajiban tor hak antara lakè bân binè. Dhâddhi hak bân kewajibanna lakè ka binè, otabâ sebaliknya, hak kewajiban binè ka lakè. Asabâb ternyata neng ka'dinto, orèng ka'dinto acurhat bahwa dhâddhi andi' tangghep binè sè kemudian tidak mau ro'-noro' otabâ ta' endâ' otabâ tomos alalakon neng rumah tanggana, contona nyassa, atana' bân laèn-laèn. Panèka sabâb apangrasa otabâ andi' pamikiran, ca'èpon pandanganna nèka bânnè kewajibanna binè, tetapi kewajibanna lakè. Padahal sisi laèn jhughân orèng ka'dinto acurhat, beliau nèka secara ekonomi bânnè orèng sè lebbi, hanya pas-pasan, cokop nèka, cokop, insyaallah odi' abhâktè ka Allah nèka ampon standar. Nah, nangèng karena kabâdâ'ân saka'dinto sehingga kemudian alako lebih ke arah abhâbhâ. Tantona dengan kemudian kabâdâ'ân saka'dinto membuat dirinya nèka kasor luar biasa. Jadi, intina sejauh mana kewajiban tor haknya seorang lakè ka binèna, otabâ sebaliknya binè terhadap lakèna. Saka'dinto yang seporo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam kitab ka'dinto jhughân pernah èbahas, insyaallah. Napa? Hak lakè ka binè, hak binè ka lakè. Artèna kawâjibhân masing-masing, hak masing-masing. Iyâ. Dâri pertanyaan ghellâ' ampon jelas. Sè bhâdhân kaulâ parlo ponapa ètoro' dâri hakna lakè ka binè. Dâlem artè kawâjibhân binè ka lakè binè. Kawâjibhân binè ka lakè. Anapa? Mangkèn bânnya' perceraian, bânnya' perceraian ka'dinto ternyata sè nuntut binèna. Bânnya' jhughân perselingkuhan binèna. Iyâ, nah. Maka dâri hal ka'dinto, mungkin ghellâ' dâri salah satu otabâ kedua-duanya ta' onèng hak bân kawâjibhânna, sehingga terjadi sesuatu sè èlarang sareng Islam. Sè pertama, para jamaah, husnu tha'atihi. Ka'dinto kodhu ta'at ka lakèna, bhâghus kata'atanna ka lakè. Memang secara napa? Secara awal kawâjibhânna lakè, nyassa lakè, atana' lakè, asapowan lakè. Tapè karna lakè ghellâ', karna lakè ghellâ' sibuk jhughân kaangghuy nyarè nafako, ta' bisa kaangghuy atana', ta' bisa kaangghuy nèka, kaangghuy nèka, maka ponapa? Manabi bâdâ lakè nyoro ka rajina, makon ka rajina mènta tolong, "Lè', tana'aghi, engko' ta' sempat, yâ." Èngghi wajib, wajib atana', ta'at. "Ta' tolong, Lè', sassa'aghi, engko' ta' sempat, sassa, Lè', engko' bâdâ kalakowan nyarè kassa'." Nèka. Binè nèka kodhu ta'at, karna kawâjibhânna ta'at. Selama kata'atan ka'dinto ta' maksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pon lakè nyoro maksiat, ta' bisa. Ta' bisa. Kodhu ta'at. Akhèrra ponapa? Karna lakè ka'dinto ghellâ' nyarè kassa' ta' andi' bâkto kaangghuy mengerjakan parkara rumah tangga, èngghi sadhâjâna èlakonè binè. Bân ka'dinto harus ta'at. Ta'at ghânjhârân ka rajhi, ka rajhi. Laèn manabi lakèna mangkèn pèra' dâ' bârâ', dâ' tèmor, aroko', arapa, kento' pèra', iyâ. Lakèna sè soro alako. Napa kan ngakana ka binèna? Lakè cap coba nyamana ghânèka. Iyâ, ta' bisa. Lakè nèka nyarè kassa', kawâjibhânna, semampunya. Semampunya. Bânnè pèra' aroko', sepeda motor dâ' bârâ' dâ' tèmor, narangka, bânnè ghânèka. Lakè ghânèka ta' onèng bâdâ cap napa? Cap kancil. Tiba jemaah nèka kodhu ta'at. Bahkan, ca'èpon sè Rasulullah, "Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zaujiha." Jhâ' sènga' ollè. Ghâmpang, jhâ' sènga' ollè. Orèng ka'dinto asojud ka orèng laèn, ca'èpon sè Rasulullah, pastè sèngko' marènta orèng binè' jârèya asojud ka lakèna. Dâri kodhu ta'at. Dâri kodhu ta'at. Nèka. Bahkan, para jemaah, bâdâ tello' golongan. Sè tello' golongan ka'dinto salatta ta' ètarèma sareng Allah, kabhâghusânna jhughân ta' ètarèma. Di antarana al-mar'atu as-sakhitu 'alaiha zaujuha hatta yarda anha. Orèng binè' sè lakèna peggel. Peggel. Anapa ma' peggel? Ghi karna ta' noro' ka lakèna, ta' noro' cacana lakèna, ma' peggel lakèna malolo. Hatta yarda, saèngghâ lakèna nèka ridha, buru salatta, buru salatta ètarèma. Dhâddhi èman, orèng binè' asolat bârâmma dâ' bârâ' dâ' tèmor nèka ternyata ta' ètarèma karna bângal ka lakèna. Bângal ka lakèna. Jaminan dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza shallat al-mar'atu khamsaha," manabi orèng binè' ka'dinto ampon asolat sè lèma bâkto, "wa shamat syahraha," apowasa è bulân Ramadan, "wa tha'at zaujaha," bân ta'at dâ' ka rakana, "faltadkhul min ayyi abwabil jannati sya'at." Mon pon nga' nèka, abhâjâng, apowasa è bulân Ramadan, ta'at ka lakèna, silahkan paghi' neng è arè kiamat, mèlè labâng sè ka'dimma sè bhâkal èmaso'ana neng è sowarghâ. Nèka jaminan luar biasa ka orèng binè', ka orèng lakè' tadâ', adâ' jaminan nèka. Bâdâ orèng lakè' lebur asadaka, maso' dâri babus sadaka. Bâdâ apowasa, babus siyam, babus sholat. Tapè mon orèng bâbinè' nèka ngalakonè tello'an nèka, terutama ta'at ka lakèna, silahkan mèlèya dâri labâng kamma bhâi. Nèka dâri rajâna kata'adânna orèng binè' kodhu ta'at ka lakèna, saèngghâ jhughân ghânjhârânna rajâ. Berrâ' lakar ta'at ka lakè, berrâ'. Nah, polè lakèna ghi' apa, ghi' malarat, misalnya, ghi' malarat. Ghi' malarat. Ghi' malarat, oh, pas ta'at, nèka malarat. Makana hadiahna rajâ. Mon ta' berrâ', hadiahna kipas angin. Nèka karna rajâ hadiahna sowarghâ. Nah. Terros jhughân sawâjibhânna al-i'tiraf bi fadli ngakoè kaotama'anna otabâ kalebbiyânna orèng lakè'. Tadâ' manossa sè samporna, tadâ'. Lakè binè tadâ' sè samporna. Maka utamakan napa ngakoè kalebbiyânna. Bânnè kakoranganna sè èkacarèta ka orèng laèn, kalebbiyânna bân kabhâghusânna èkacarèta, kabhâghusânna lakèna, ngakoè kabhâghusânna. Saèngghâ èsinggung sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paghi' ka'dinto palèng bânnya' pendudu'na sowarghâ ka'dinto pasèra? Ghi orèng-orèng fakir. Sè napa orèng fakir? Sè sabbhâr, sè narèma, ajhâlannaghi anona Allah, syariat Allah. Bâdâ mungkin orèng fakir, tapè ta' taat. Mèskèn. Sè la mèskèn ta' abhâjâng, sè la mèskèn ta' apowasa. Nah, sè la dhunnya malarat, akhèrat èbâlândhâr nèka, tadâ' polè. Ta' bisa. Nèka, pas saèngghâ Rasulullah jhughân è nalèkana Isra Mi'raj maso' ka sowarghâ bân ka naraka. Ka sowarghâ ghellâ' pendudu'na fuqara palèng bânnya'. È naraka ca'èpon sè Rasulullah palèng bânnya' pendudu'na rèma orèng binè'. Ponapa orèng lakè' tadâ', ya Rasulullah? Bâdâ, kèng abânnya'an orèng binè'. Aponapa, ya Rasulullah? Bima, ya Rasulullah? Bi kufrihinna. Karena kakafiranna orèng binè'. Bânnè kafir nèka, kafir nèka bânnè kalowar dâri Islam, enten. Otabâ ta' maso' Islam, enten. Kafir nèka ta' ngakoè. Dâri kafara yakfuru, ingkar. Ta' ngakoè bâdâna Allah, ta' ngakoè bâdâna Rasul, nèka nyamana kafir. Ta' ngakoè jhughân napa? Ta' ngakoè kabâdâ'ânna lakèna, kaotama'anna lakèna, nèka jhughân kafir. Yakfurna billah, aponapa orèng binè' ka'dinto kafir ka Allah, ya Rasulullah? Bânnè. Yakfurnal ashir, orèng jârèya kafir, ta' narèma cengkal ka lakèna. Ca'èpon sè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contona, contona, mon bâdâ lakè ka'dinto aghâbây kabhâghusân sataon, bhâghus terros. Bhâghus ka binèna, sakalèyan bân sala ka binèna, saarè sala. Maka bârâmma ca'na binèna, "Ma ra'aitu minka khairan qattu." Sèngko' ta' pernah ngabâs kabhâghusân dâri bâ'na sakalè. Padahal sakalèyan salana, ya. Bhâghus sataon. Anèka orèng binè' sè napa? Cap kancil, ya, dia bilang. Ah, ngastètè, ngastètè. Pokok salawat, ya. Saterrossèpon, para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè penting jhughân alla tamna'ahu nafsuha, mon èajhâk lakèna ghi' kodhu noro'. Èajhâk nèka è dâlem hal ka'dinto napa? Ghi' nafkah batin. Anoro', kodhu. Jadi, mabâi èajhâk kodhu nèka ka lakèna. Kodhu. Nah, ghi' bâdâ, ghi. Saterrossèpon jhughân para jamaah ta' ollè kalowar kajhâbhâna izinna lakè. Ta' ollè kalowar. Mangkèn kan mon bâdâ HP, lakèna alako, bisa nelpon, engko' entar lalabât ka, misalnya entar nyamot nènè', telpon. Telpon. Sè palèng penting ka'dinto, ta' ollè mamaso' orèng sè ta' èkasennengngè sareng lakèna. Entah ghânèka tarètanna, entah ghânèka èparra kobârâmma, tapè lakè nèka ta' senneng. Ta' ollè. Ta' ollè. Ta' èberri' ijin bân lakèna. Lakè nèka ta' senneng, pon, ka orèng ghânèka. Dhâddhi ta' ollè mamaso'. Tamoy misalla. Tamoy teka' pon bhâlâna sakalè. Bhâlâna sakalè, tapè lakèna ta' senneng. Gara-gara napa, pon, lakèna ta' senneng? Ta' ollè. Bahkan tamoy ka'dinto para jamaah sè wajib abâ' ka'dinto menjamu tamu, aladhin tamoy nèka palèng abit 3 arè. Samampuna. Lepas 3 arè nèka ta' wajib, pon. Mon pon èjamu, èberri' ngakan nèka kasonnatan, sadhâkana lakèna, sadhâkana orèng ghellâ'. Bâdâ orèng namoy ta' kèra bânnè 3 arè, amingguwân bânnè tamoy ghânèka nyarè kasap ghânèka. Bânnè tamoy. Tamoy nèka ghân 3 arè bâdâ. Itu pun samampuna orèng ghellâ' sè aladhin. Dhâddhi ngastètè ha'na binè, kawâjibhânna binè ka lakè ka'dinto, pèra' tako' karè lakona è dhunnya, neng akhèrat pas ècabbhur ka naraka. Naudzubillah. Ngèrèm, Pak Ji. Bâdâ sè nambâi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Termasuk tambahan pertanyaan sè jinanang, namong dan kaulâ tidak atas dasar hukum, atas dasar pengalaman. Dalam rumah tangga itu pajhât malarat. Mènabi masing-masing nuntut haknya, otabâ memenuhi kewajibanèpon, cè' lalakè', tadâ' pèssèna, tadâ' sè bisa kecuali pajhât orang-orang pilihan. Malarat. Akadhi pada umumnya, Kampong Brembeng kasebbhudhân. Nèka sè nyadhiyâ congko'. Bâbinè'. Nah, ampon menyimpang. Korang onèng dhâggi'ân ponapa saamponna jadi pernikahan, ponapa èghântè'è, ponapa korang onèng. Kanto ka pon sèttong conto jhâ' pon artèna pon kala ka hukum adat. Rata-rata neng è Jawa Timur, khusussa Brebeng, tapè ta' sadhâjâ. Bâdâ jhughân sè la ngacè' dhâddhi bâbinè' ghâllu. Sè tadâ' tersinggungan, bhunten, nèka fakta, kula. Dhâddhi, adhasarraghi pengalaman, kaulâ belajar berartèna di rumah tangga ghârâ dipelajari, pajhât mon masing-masing menuntut hak otabâ memenuhi kewajibannya nèka malarat. Bâbinè' memenuhi kewajibannya ka lalakè' pajhât malarat, lalakè' jhughân. Nah, tapè insyaallah bâdâ cara yang harus ditempuh. Otabâ cara hanya satu cara, harus tenggang rasa. Mènabi bâdâ tenggang rasa neng è rumah tangga, insyaallah ketika saling ponapa, saling memaklumi, akadhi asa-asa bâbinè', padahal ka'dissa' lalakè'. Tapi karena memang di dalam rumah tangga ada tenggang rasa yang tinggi, insyaallah, ghi, insyaallah berjalan awet. Mon pas laju tadâ' tenggang rasa, ta' kèra jhâlân abit, bhunten, keluarga. Mungkin saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, boleh, cokop ngghi, dâpa' pon ngghi. Di hakna lakè', jadi kaberrâ' jhughân, ghellâ' aparèng mahar, jelas kawâjibhânna lakè', terros anafakaè, ka'dinto jhughân kawâjibhânna lakè', mendidik istrinya, ka'dinto kawâjibhânna lakè', maka lakè' kodhu onèng èlmo-èlmo aghâma, ka'dinto kawâjibhânna lakè', bân samacemma bânnya', ya. Masalah roma-roma ka'dinto ghellâ' bisa karembhâk, neng adimma karembhâk. Ta' kosè dhâddhi parkara, ghi. Bisa ka'dinto, sè bisa èpadâpa' neng è malem ka'dinto, moghâ-moghâ bâdâ manfaatta, dâ' ka bhâdhân kaulâ bân dâ' ka ajunan sadhâjâ, nyo'on sapora, nyo'on sapora manabi bâdâ hal-hal sè korang soddhuk, saè dâri pamator mungkin tersinggungan bân samacemmèpon, sakalèyan ghi dhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Saka'dinto, ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.